Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Салам-маршалла хуьлда, махкахой, мехкарий, доттагӀий, накъостий, вежарий. Эфирехь ю Соьлжа-ГӀала. Хенан хӀоттам шуна ма-гарра, шу ма-хьежжара бу. И дӀо дӀашка дуй хьуна вай, тӀаккха гӀаланаш тӀехула йогӀуш йолу мархан тача эр ду-кх вай, тӀаккха яьржина йоьду. ХӀара хьахетаргахь тахана цӀе ягош кӀурц бац хӀара, хьагарехь хьожа яц. ХӀара цхьа ша тайпа беркате цхьа марха йора. ХӀара стенна ю аьлла хьахо лаьа суна тахана хьахетаргахь, вай Галанчожский районехь а схьайоьллуш, открытие ду-кх оьрсийн маттахь, Пешхойн бӀаьвнийн гӀаланаш. ТӀаккха иштта сагӀа а доккхуш, вовшахкхетарш ду цигахь дӀадоьлхуш. Шамсуддин бохуш волчу, Дала декъал войла, къонахчун цӀарах. ТӀаккха иштта цу беркатца хьахетаргахь схьагучу суьртахь хӀара дерриг Ӏалам, хӀара вай коьрта шахьар, иштта оцу, тӀаккха цигара схьадогӀуш долчу нуьре беркате дуй хьуна долчу хӀара хӀаваъ. Иштта, тӀаккха жимма эр ду-кх вай, мархе а дирзина. Иштта и марха хин 15 адам вайна а божош дӀадоьдуш ду-кх хӀара иштта ДегӀастанахула. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Оцу кхоьллинчу Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала дебойла даймохк. Дала дебойла даймохк. Иштта Дала мукъалахь дӀайолчу хан чохь кхидӀа лаьмнашкахула массо а меттиг талуш дӀагӀур ю хазлуш. ТӀаккха вай дегнаш теш ду, Аллах реза хуьлда къамел хьоьгуш болчарна. Мегар ду, хӀара марха бода, хӀара стенна беана те бохуш ойла еш лаьтташ, дӀа ютуб чу кхевдина. Оцу ютубан чохь дуй хьуна дӀайоьдуш. ТӀаккха цигахь иштта цхьа гӀайре тоба яра гулам чохь. Уьш байна а, хаза а хийтира суна, тӀаккха дӀа араваьлла, дӀа ара кхевдина, тӀаккха кхийтира со хӀара Ӏалам цунна, шен синкъерам гойтуш, шен самукъадаьлла. Цхьа мохк денбелла-кх вай, тӀаккха цхьа гӀаланаш беттахӀиттина-кх вай бохуш, цу тӀетоьжна. Иштта цигара хьахьоькхуш болу цӀена, унах цӀена мохк бу хӀара. Дала кхунах вайн дарба а дойла, Дала унах цӀандойла. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамду, вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.